Hai, Allah Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ya nabar ya. Apa kabar semua? How are you? Selamat berjumpa lagi. Selamat petang. Saya dalam perjalanan. Selamat berjumpa dengan saya kembali dalam slot ini. Apa ini ya? Ini bukan slot motivasi ya, tapi saya nak kongsi sedikit tentang apa yang saya baca dari sebuah buku tulisan Dr. Ibrahim Al-Fiqi, seorang yang berasal di Mesir tetapi bermastautin di Kanada, dalam bukunya Personal Power. Mungkin tuan-tuan pernah baca buku ini kan? Di Malaysia ni banyak buku ini, bukan satu bukan dua, tapi bolehlah cari, terjemahan pun ada. Sebelum itu saya doakan anda semua berada di dalam keadaan sehat dan ceria selalu, insyaAllah, bertenaga dan fokus. Saya suka tentang fokus, tentang konsentrasi, apa yang Dr. Ibrahim Al-Fiqi kongsikan di dalam bukunya. Kuasa fokus, kuasa konsentrasi, kuasa tumpuan ini mampu untuk kita mendapatkan berkali ganda sesuatu yang kita inginkan berbanding kepada yang tidak fokus. Ya, apa fokus? Fokus adalah menumpukan sesuatu kepada apa yang dia mau. Konsentrasi, macam orang sembahyang lah, dia kena fokus pada sembahyang agar dia khusyuk gitu. Saya nak kongsi apa yang beliau tulis di dalam bukunya Personal Power. Dia ceritakan situ satu cerita metafora. Dia kata, bukan dia kata lah, dia tulis dalam bukunya. Dia kata pada suatu ketika dahulu, ditulisnya pada suatu ketika dahulu, tersasul ada seorang pemuda ini, dia nak belajar dan berlatih bagaimana untuk meningkatkan konsentrasi. Apa itu konsentrasi? Apa itu tumpuan? Apa itu fokus yang tepat, tidak lari ataupun tidak terganggu. Lalu ada di kalangan guru-gurunya pun bagi tahunya bahawa kalau nak belajar, elok pergi Thailand. Di Thailand dia kata ada tempat ataupun ramai orang yang berlatih tentang konsentrasi ni, yang belajar tentang konsentrasi. Ini mungkin tumpuannya kepada sami-sami Buddha dan ahli bela diri lah. Jadi pemuda berkenan pun mengambil peluang itu untuk pergi ke Thailand. Sampai di Thailand, beliau pun berjumpa dengan seseorang yang menunjukkan kepadanya di suatu kampung kepada individu yang ramai orang datang jumpa kepadanya, belajar tentang apa itu konsentrasi, berlatih apa itu konsentrasi. Lalu dia pun pergi berjalan kaki, ya, sampai sebelah kampung tidak boleh masuk kereta. Sampai satu tempat tu, untuk perhentian tu dia pun berjalan kaki masuk ke dalam untuk berjumpa dengan orang tua itu. Ditunjukkanlah oleh individu yang ditanya di tepi-tepi jalan, ditunjukkanlah rumah orang itu. Tapi yang boleh pelik, bila sebelum sampai ke rumah orang tu, sampai di halaman tu, dia nampaklah orang tua tu sedang berada di halaman. Tetapi yang dia pelik tu, dia terdengar bunyi yang sangat bising, music rock lah begitu. Dia pun perlahan-lahan, dia pun bagilah salam lah mungkin kan, pengenalan ke hai ke apa ke kepada orang tua tu. Dan dia pun bertanya, tuan inikah yang diceritakan oleh kawan saya, seorang guru konsentrasi yang hebat? Oh ya, dia kata, saya tidak hebat, dia kata, tapi ramai orang jumpa saya. Jadi pemuda tadi pun dia macam terganggu tau, sebab bunyi sangat bising kan. Dia kata, saya dengar bunyi music rock, itu dari mana? Orang tua tadi pun sambil tersenyum, dia pun bagi tahu, dah panas pula, buka ekor. Dia kata, itu dari bilik saya, dia kata. Hah? Dari bilik tuan, dia kata. Tuan kan guru
konsentrasi. Bukankah konsentrasi itu memerlukan ketenangan, dia kata. Yang saya tahu adalah, dia kata, kalau kita nak berkonsentrasi, kita nak berlatih tentang khusyuk ni, tentang tumpuan, tentang fokus, kita pun maklum kan, dia kena dalam keadaan tenang. Jadi orang tua tadi pun sebut begini, semakin saya berlatih, semakin saya besarkan musiknya. Sebab dia kata, konsentrasi tercapai apabila kita berjaya mengharungi halangan yang menyebabkan konsentrasi kita tidak terganggu oleh elemen-elemen luar, oleh pendengaran ke atau apakah. Apabila anda sudah belajar konsentrasi basic dan asas, dia kata, pasti anda tahu anda kena tenang. Tetapi pada peringkat saya, anda kena belajar konsentrasi pada tahap yang anda diganggu. Apabila anda mencapai tahap itu, percayalah, dia kata, tidak ada apa yang mampu menghalang anda untuk mencapai apa yang anda mau kecuali diri anda sendiri. Ya, itulah ceritanya. Sangat menarik, bermakna fokus atau konsentrasi itu bukan hanya kepada ketenangan, tetapi apabila kita dewasa ataupun kita sudah mahir dengan konsentrasi, apapun juga rintangan yang menghalangi kita, rintangan itu mampu untuk ditempuh. Ya, tak kira bising macam mana pun, sebab konsentrasi adalah sesuatu yang hebat. Otak kita dan seluruh panca indera kita boleh memfokus atau menumpukan kepada apa yang kita mahu, walaupun di sekeliling kita penuh dengan gangguan. Ini perkara sangat hebat, sangat bagus untuk kita amalkan. Jadi bosku, apalagi bosku, buku ini sangat hebat. Personal power untuk diri sendiri. Cari buku ini, apa-apapun, ya, kita fikirkan bersama. Sebab sesuatu yang hebat itu akan dapat apabila kita berlatih berkali-kali. Betul ke tidak? Ya, apa-apapun fikir-fikirkanlah. Sebab dari kau saya